ကျန်းမာရေး ကောင်းမွန်စေရန် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်အပ်သော အနာကင်းရောဂါရှင်း ဗွေးစင်သုတ် ပရိတ်တော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, santaṭṭhaṃ bojjhaṅge mārasenāpamaddane, muccitvā ye cime sattā tibhavā mutto gotamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nirbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, so tathevena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu.